umbila khu DNA. Nenga wari isasa mwene paka ndi niwuwila nyala nila khubonabona busa tawe. Nakhwakaniye khumukhotso Files Comedy. Ukhibile khusubscribinga, likinga ate nusharingakho ni basho balebe DNA yahambile asi ni angaki mu Uganda. Ho DNA yakhumbililamo. Ndi nendiyo khasoleli khase khabili khano kha khatamusewo khitsa. Nakhareba endi wetamusewo Labeja ali waena? Khanoma khari ah Labeja ali khusekhula enjaya ali khutsa khuwa tsikulukulu. Nakhaloma endi newe oli khukhola shina? Khari nama khwama etayi khukhupa enganiafu khari neyakora. Nakhaloma endi ano ari khukhola shina? Khari papa netsile ndikho ni byesi ndi khukana khukanikhamo ninawe. Nakhaloma endi wetamusewo sobele papawo unganikhayo nga wukhusongamo olwala ate walulumile mumoni shina? Papa ninjila lundi ise nyala nabonabona ndyo tawe. We watandikile okhwitsuma witsumila mungo mwase olinjila lundi ise ninawe nanu umusaani we mungo muno. Uwe ungupa busa nga ndemu uri wola khulabeja umwababa wo busa ungamba soli ise mbona ta ndi wukha nemanya papa ubechese wewe Wano wetulaga. niye wuzala ubese wewe uli siwanyi busa wewe uli papa wa bandya we There is God. nauwole Nandi we itsililisa ari bari nenjikanikha mbulila mawe. Weta museo wewe weta museo ndebona lwabimbile ngofumba kumuyembe uloma binanu papa rula bweneyo bona olwanalo ibisa wakupe kumbafu ishi rulayo ukoba leno tsapsayetwa washokhusebula enjayo mwetsi kulukulu. Aa lekha omwana omwana uliyo bikhukanikha naye omwana akhukana khumbila khu DNA ukhurese washina. Omwana wewe ukhamanyila tana nyala walomela omwana ori khumwira khu DNA fwana ewe omwana akhubyamisa khwaye nga wakana nomwire mukhamanyila tawe minani ibyene ebyo. Mayi wena werura mungani ache basani. Will you keep quiet? O mama kwa itoto we. Easy. O mama we. Nandi we. Nanu khuwe kamachesi ari umbile khu DNA. Iwewe nga walobola umbila khu DNA kupapa samwene niuza usutangoyile ndi wukana umanya uba wewe niye uzala oba mayi waimbwawo papa wa bandya. Will you keep quiet? Mwekata ni mayi mwambonabonesa busa ngo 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 mwanzi vamwidwalilo tawe ise Woyile khu DNA namwe niyo yilewe. isese kupapa wawesanga naulolela mumoni ingalisi wimonyakhasamu wayima besumbilile mu DNA nenga waryafwana mayi alisa nawangwisiye bindu engwile wewe manye ubewe niye usalese oba bayimbwaziwana nababole. Wano wetulaga. O mama kwa itoto we. O mama we. Abe nayima enje nikhumila khu DNA. Ndola omwana tsingukuni. Chai. Ndola omwana ubweni ibu ndola engolo ndola omwana kamolu kali kamabofu ta nandi fwe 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 family yefwe khusala abana kamolu kamananu kamabofu nomwana kamolu akamemanga ke basomali baworya umwana kamolu kananuka akhana khakona khapa kamayiriro khatindukha I can't accept that. akukuna ameno nandi umwana ukukuna ameno ngende uyuyu amo akona wamokele nandi ifwe mushikhuka mwefe mulimo abandu bakona bamokele nga tsinduyu ta Can it happen? umwana ayu auchenda ulia tsifuluya pekarapepepe wambasa orimbe bamanyeli mufuluya uri utituhori utsa utiyo omwana akhuchenda akhukona munzu Can it happen? umwabakho uri tamusewo tamusewo akhuwulila ta uwamba omwana onzilawo otsa khubimba lundi akhupa kamayiriro Chai. na ari nga wamutwile wafunikhilile aba akhubona Chai. ari nga wamutwile wamokela ari khubulili umanya ori akhukona ali nga enduyu nandi umwana indi khumwira khu DNA nenga ari inyima enjeli nenga mbawo ta ari bona omwana omwene yitsa yenyene busanzi tumakho so nga nasasa mwene nakana khuyila omwana ayi khu DNA nabe narya mawe waluluma akana wakania bya DNA ta ela lunakhu lwaba nilomesa busa endi umungwanyi weso DNA mufulu bari shina mbona busa ari Ukhamanyila tawe nawe undeba binani byene ebyo nga wakanile washina ubayile nubayile nendi witandya khukanikhila mungelo okanikhila mungelo tsa shina yila washina nenyola wakanikha khubayila khu DNA.